Hambai joto rangchakni takhuk tei bukhuk songrokno. Haino hai norokno lamsogo Kok Sanai Entertainment YouTube channel o. Ang tini norokni bagwi o video twi phaimani hinkhe omo se norok kaham khe srai srai khe bujiwi kisa naharnani khlaibaidi. O ha saka o tabuk chini borok mwnwisurok thani naharwi naimani, haikhe ba uansugwi naimani, khamai laimani, nasle laimani, joli laimani, tei thamchi kalaimani, sokrom laimani, omo mangno chini o ha sakani borok thani bo tabuk kupulung. Aboni bagwino ang tini sanani muchungo, nwng khoroksa jodino o ha sakao borok mwnwisu wngwi kwthang tongwi tongkha hwnkhe, nini thani bo hamjakmung, haikhe ba khairokmung, omo hai jinis ta sago kwrwi hinkhe. Phiya ba nwng khoroksa borok mwnwisu wngwi tong phano, nwng abo borokni tongdalo khopjakya. Tamni hinba chwng saimano, bolongni mwsa mayungrok, bolongni tokra, toksa toktwirok si borok thani o hamjakmung khairokmung kwrwi wngwi mano. Phiya ba nwng ang tini khoroksa mai salo tin phati chai tongnai borok mwnwisu kok sai tongnai nwng ang hinwi tini nini thani jodino nwng borokno salbrum brumno sokromwi tongkha hwnkhe, salbrum brumno nini khao bororokno hamjakma haikhe ba khairokmung kwrwi hinkhe, phiya ba nwng o ha sakao borok mwnwisu wngwi tong phano nwng abo borok mwnwisuni tongdalo khopjakya. Tamo hinkhe nwng khoroksa borok mwnwisu ya, nwng chibuk se. Chibukni thani simi ya bis gwnang manwi. Phiya ba tabuk o chibukni bis chini borok mwnwisurokni thani o se. Aboni bagwino ang joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songrokno ang sanani muchungo. O ha sakao borok mwnwisurok thani o nasle laimani, khamai laimani, joli laimani, bebakno sago kupulung. Aboni bagwino chwng kiching bai phano wngthung, takhuk bai phano wngthung, bukhuk bai phano wngthung, chwng hus tongnani nangnai, khapangni takhuk tei bukhuk song. Phiya ba nwng ang tini borok mwnwisu hinwi phano tini kiriya, uansukya wngwi tongkha hwnkhe, phiya ba muitu narakdi, chibukni bis tabuk borok mwnwisurokni thani o se. Aboni bagwino o bis bai chwng ekdom hus khe tongnani nangnai. Chwng nugo o jorao tabukni o molo keboni thani phano kaham jinis kwrwi kha sago. Tamo hinkhe joli laimani, thamchi kalaimani, naisle laimani, khamai laimani, takhuk bai takhuk kwthalaiya, bukhuk bai bukhuk kwthalaiya. Omo hai mangno o ha sakao tabuk. Aboni bagwino chwng bebak jagano chwng borok mwnwisurok bai se tabuk hus tongnai nangnai, khapangni takhuk tei bukhuk song. O bolongni mwsa mayung bai ya. Mwsa mayungrok hwnkhe hai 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 hwnkha khe borok hai khasi kharo. Phiya ba tabuk chini borok mwnwisurokni thani o hinkhe hai hai hwnkha khe nwng se ulta kiphilwi tokhorokjaknai. Aboni bagwino nini kiching bai phano wngthung, nini bukhuk bai phano wngthung, nini takhuk bai phano wngthung, chwng joto jagano hus tongna nangnai, khapangni takhuk tei bukhuk song. Ani kiching hinwi, ani bukhuk hinwi, ani takhuk hinwi, tini haino uansukya, haino bujiya sujiya, tini jodino nwng fellowship khaui tini saka baka bwkha torwi tongkha hinkhe, phiya Phiya ba nini o kichingno, nini o takhukno nono chibuk hai thapsa sugwi mano. Aboni bagwino chwng o ha sakao tabuk ek number chwng borok munuisurok bai se hus tongnani nangnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, nwng jodino hus khe tongya hinkhe, phiya ba nini ani langma swrapsani bising phano nosto wngwi thang mano, tei o ha sakani kwmaui thangwi mano. Aboni bagwino ang tei kaisa bwkhago sanani muchungo, nwnglai thani wngthung, chalai thani wngthung, beralai thani wngthung, chwng sob somoino hus khe tongnani nangnai. Abo sob somoi norok muitu narwkdi, khapang takhuk tei bukhuk song. Nwnglai thani phano wngthung, tini tang khurup lai mano, bwthalai mano, nono chibuk hai thapsa sugwi ri mano. Aboni bagwino chwng hus tongna nangnai. Chini Tiprasarok hwnkhe to belai kheno chuak bai khajak, hai diba joto kamio no nwnglaio, chalaio. Phiya ba chwng chalai phano, nwnglai phano chwng hus khe chana nangnai, hus khe nwngnani nangnai. Oboni bagwi se ang tini norok thani o video tubui phaio. Tamni hinba joto bolong halongrokni jeta bis gwnang manwi tongmani, o joto bis rok tabuk chini borok munuisurokni sago mangno tabuk hapjak. Aboni bagwino bolongni mwsa mayungno kirinani kok kwrwi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Nini takhuk, nini bukhuk, nini kiching borok munuisurok se kiriui cholinani khaidi. Oboni bagwi se ang tini norokni bagwi o video kisisa tubui phaio. Nwng thani phano wngthung, cha thani phano wngthung, berai thani phano wngthung, bebak jagao no tabuk hus khe berai khiri thani bo hus wngdi, nwnglai thani bo hus wngdi, chalai thani bo hus wngdi, tonglai thani bo hus wngdi, kok salai thani bo bukhukno amswk khologwi ta sadi, control khai sadi, kaitham kok sanani no bebakno paisugwi ta sadi, kaitham kogo kainwi, kainwi sadi, tei kaisa narwgwi tongdi. Phiya ba nini bukhukni kok baino nono teisa dera ri mano, nono teisa nosto o khiklai ri mano, khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino joto jagano kok sathani wngthung, nwngthani wngthung, chathani wngthung, bebak borok munuisurok bai hus tongnani nangnai o jorao. Obono tini ang norokni bagwi o video tubui phaimani. Tei kwbang kok saliya, ang orono mwthaka tinini o video no. Haino hai kwtal video o norok bai haino hai malai phinai. Jotono kaham kwrwng khe tongbaijadi. Tinini bagwi ang swkno jotono no khulum baikha.